Ne an alanghan ning kachingsampi. Nephan non ne nephan ne ven nangthekang bup dampo ban ta nephan nangchethan kang ke. Nening oi-ong alanghan ko-an ne nening kangsam alanghan ko-an ne ning kachethe. Non ne nephan ajat ta nangthan kang ke dampo ban ta nephan nephong ke nangchethan kang me. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen neli non mat Bikrom Teron lapen neli along nangcherapdun cameraman Abor Langne. Oh, neli non mat kedo abang ke ladak abang ke Nola Ingti arong lo, Virvar havar. Den Arong pen kilometer 18 bak doji. Lapen ladak ke Mahamaya constituency keparlo pon, jasemet Virvar havar lo. Lapen ke neli dak kedo abang ke ilitum dak Virvar Nola Ingti arong amekar Kangbura Ingti, alangli aserjang adak vam abang lo. Lasi Hunmili Ingtipi alangli ke penang an lamkan along cheparjan dunver abangpi lo. Lapen ilitum jutang jubat nim rokom lapen KCS along sitame alangli ke chepadukdun abangpi lo, dak Virvar pen sitame. Lapen kelun kekan sitame alangli aning hang-o lapen ilitum akhei aphan ilitum jutang jubat nim rokom along kosonsi kepangtang pon nangji ma, kosonsi ke ilitum ove kimi atum aphan keja pon alangli sitame inut lo. Lasi pini alangli pen nelitum Karbi Anglong Live pen ilitum jasemet kethek kere atum aphan, jasemet lo kethan ahin punon, kaprek kaprek a-department officer atum pen chingki chethan lapen jasemet artist atum pen sitame nelitum short interview lapuson dover. Lasi alangliphan sitame alangli akai alamo chiniji aphansi lapen rat aphan pachiniji aphansi pini alangli atum non abang ke jo neliphi ke rubber bagan, alanglitum abagan lo. Lasi alanglitum abagan alongsi nelitum pini vang-iklo, chingki chethan nang pusi, rong pulote osomar atum hangjo titi, lasi ladak abagan along ansi nelitum chingki chethan aphansi vanglo. Lasi aphrangsi nangliphan pini nelitum aphan Karbi Anglong Live aphan apor nangchipidun thek apot nangliphan suri suri kardom pajirlo. Lapen nangli ahin pen le sarpi sarbura amen lapen nangli Karbi Anglong arat aphan chepachini-iknon lapen nangli lo kecharli na pensi pangcheng ma, college konatsi charli ma, lahai angton pen nangli nangchethandun-iknon. Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphan sitame. Neli men ke Hunmili Ingtipi pu. Neli po amen ke Kangbura Ingti, neli pei amen ke Kasang Rongpipi pu. Anke ne aphrang charlibom ke Dengong High School. Ante Hunmili, kopipilo nangli ne kedok ke film alam arjan along cheparjandundedet pusitame nangli hobbies kopipilo, pipilo ning dok, trekking tong ning dok ma, kejui ma, nane Delhi Bombay kedam tong ning dok ma, kecho kejun ahin kopipilo nangli ning hang ke favorite kopipilo? Ne favorite ma. Kosonlo, pani puri lahai ta ning hang-o, kom dam kom. Ning hang-o ya ne hedi, chopik lahai ya ning bang le chover nang ta unlo. Fast food, oh. Lahai ta chopiklo. Man non he, la ne shooting ne ning hangpik lasi ne hedi. Shooting bang, shooting dunbomlo. Klem ta klemdunbomlo, lapu anut bhai ne nanghang sitame lapu ta dunbomlo, klemdunbomlo, lason ajatlo. Ante shooting ke mentu pensi start lo, kopi production pen lo? Ne ma, kosonlo, Riso Kimi along ta dolo, anke do-olo he, konat nane Ser Production along, lahai along ta do-olo shooting. Kechengsi ke kopi alunjir lo nangli? Kechengsi ke situk, Tisso Kaike alongsi shooting dunlo. Kanghon nangphan ke pu nangtum ta theklong mane he nanglitum ta he. Ladak pen lo first si kleng ke ason ho kechengsi keklem dun he. Keklem dun. Ladak pen. Komatlo nangliphan nangkejapon ke? Neliphan nangkejapon cheng, mane lam arjan along, mane album along. Nangliphan nangkepon cheng komat abangphu lo? Neliphan nangkejapon cheng ke la Tisso Kaike along klemdunlo. Anke hala Bijoy Kro pupu chinine, chinine. Ene ke Bijoy Lekthe te chetoktok he. Anke la nanghanglo, pare ne ta ne ning hang-ong ma hedi. La nanghang ta dunjuilo. Anke ladak pen klemdunverlo, ne ning hang-o mati shooting ahin abang ke he, lasi dunbom dunbomlo non abang he. Oh. Ante hala kechengsi alun nelitum Karbi Anglong Live arat atum aphan nangparju tha. Lun tha. Kanghon nangphan ke pulo. Oh, to lun. Lan tha. Ba ne ning do-et dalo. Ko non don ne ne ta arjuver. Ante nangli lun ta lun ma ahut pen ke? Lun abang ke ne lun le pin lang. To, ison abang nangparju tha, chet ana chok. Oh. Kopi alun kajat lun jok ba. Kajat lun jok. Oh. Oh. Tangte lo. Serdihun Ajang loma ningkan, pindeng sumbot anparta, juteng jubat ne kachinghon abang jolo. Oh. Alang Hunmili alam neli Karbi Anglong Live kelang arat atum pachini pon nangtung. Hunmili ke ove kimi pen alangli jasemet lamarjan along mane la song album pini aning hangpik masi alangli ta shooting dun. Sitame isi nature alangli along do, alangli kaita ingnek thekpik. Lasi arje ta bolot o, lapen cute ta cute o, lasi kangnek thek o pusi alangli ke keso pini ta ing-archet lo. Pen alangliphan choro re un-e. Lasi, laso aphi nangli kopipi production along lo? RD Production along ta dolo. Kopi alun abang lo nang album? Ne sengve thirthet lang pu ne pini lo alun abang he lason lo. Oh. Ante short movie, kopi movie along lo klemdun? Short movie along ke Thindum along ta dolo. Oh. Thindum mane pi aphan lo ke? Angthin kelangno ong pusi Thindum pulo. Dokok ahormu ta hedi. Oh. Dokok ahormu ta ave pupo. Oh. Dokok ahormu ta ave, ne along ke lason ajat lo ti. Thindum. Thindum pulo. Nanglitum sitame thek am along riso kimi along do he. Oh. Penang an dolo ladak he. Penang an klemdunlo. Ning hang ong mai he. Oh. Ante nangli lamarjan along pini dialogue mami aphan kangchek a-dialogue do ma, ning do ma? A-dialogue mate la ingti kanghu, la ingti kehang dam a-dialogue mate do he. To, ningje tha. Laso sarbura angthin kelangno onglo, an ingti ibor anta, ingti ave pusi nephan nangthandun. Jo lahai lo. Oh. Oh. Te neli script isi nangpipo nangliphan, short script. Dei. Nangli non ason son nangli kachinghon abang. Nanglitum ningkan hini ko-an ne chetonglo. Amat abang ke alangli kecharli aphan non abang ke Delhi rongsopi ansi kedam. Pulote nangliphan nangchepadide pinsi damjuilo. Train arlo dunkraklo damjuilo. Nangliphan nangthanthe pin message nanglole pin. Athema alang ta chini, nangliphan nangthanlo pute nangli ke donelo. Nangli ta chedun hampo. Athema nangli ke neliphan nangpon nangpo pu ko-an ne batai batai alangphan pu-etlo mati di. Oh, oh. Lasi non laso pinso abang ke lo charli apo pai atum ketoi ajoine alangli ke Delhi damjuilo. Pute nangli ning ke-oi pen, nangli ning ke-oi, labangso a-tragedy, labangso ahokpet ning aklong pen, labangso kachirulo alangphan ko-an ne kachinghon, labangso alam nangli ningje tha. A-dialogue pen pen nangli. Amen ke nangli pima irji irnoi amen ke nangli ning pen amen irnoi. Lapen ko-an ne nangphan ne ning nangchematha, nang nephan nangparjuje pin pen nang khelo damjui. Ne ko-an ne ne non ke nuet kosonlo dothekpo. Pu a-dialogue pen kechiru pen ajat pen to nangli bor-i tha. Ingnek nanglo non abang ke lake tragedy lo. To, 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 de. To, all the best. Ne an alangphan ning kachingsampi. Nephan non ne nephan ne ven nangthekang bup dampo ban ta nephan nangchethan kang ke. Ne ning oi-ong alangphan ko-an ne ning kangsam alangphan ko-an ne ning kachethe. Non ne nephan ajat ta nangthan kang ke dampo ban ta nephan nephong ke nangchethan kang me. Jala ta. Ingnek longle. Lalo acting pormu ke lake anuttin ta acting thek mene sitame camera jongsi on lo pulote isi nervous lason dokok titi. Si alangli ta lason lo sitame lalo sitame acting alangli ke aning hangpik. Lasi Hunmili nangli favorite actor ma lo Karbi pen ke? Ne favorite ke ne ning hangnei ke. Ma actor lo? Actor he. Neke Bipul Terang ata ning sampik lata thek o mati. Acha, lapen acha. Bijoy Lekthe ta ning sam o alun. Inutvet nangpo ningje nang ma aphan lo? Oh, Bipul Terang ha ning sampik ani. Te so-arlo pen ke? So-arlo pen ne Malin Tissopi ha ne ning sampik an. Oh, alangphan kopi alam arjan longlo ning doknei? Do o lahan ne ning he la-an ta ne ning hang la alang keklem an ke he. Ning. Ante Lunsepi angbong ma lo arloso ke? Lunsepi Nitu Timungpi ha ne ning hang o. Oh, nangtum ke Rongber Rongthak lo? Rongber Rongthak lo ta he ne ning hang o. Chingki longlo ma? Ing Nitu pen chingki longle lang ta alang alun ne arju o pen ekdom ning sam o ya. Ning sam. Ante Lunsepo angbong pen ke? Bijoy Lekthe. Oh. Ning sampik an ke. Alun ta jumi vek mati. Ama ning sam o an. Te nangliphan ke ladak ke Rongber Rongthak ke penang an Hunmili Ingtipi pulote non ke cheparjan abangpi pusi monit atum nangchinilo. Athema virvar havar pulote dak ke aphrang ke Serlibon Beypi lo. Ilitum kachinghon nai. Serliun Beypi alangli ke penang an lam arjan cheparjan dun ver abangphi. Pen so-arlo pen ke alangli ta director nangmancheng abangphi. Pulote dak Longkiri Bey dolang, alangli sitame lunsepo lo. Pen ako lam arjan along ta cheparjan lo, honjat along sitame alang cheparjan lo. Laso aphi ke Hunmili aphansi anuttin ta amen enlo. Pulote nangli rong ber rong thak damlo pulote nangliphan pilo nangpu pu ke? Lason lo nangpulo he. Hunmili Ingtipi lason lahai shooting along lahai apot ta nangpulo he. Mo pen ne pubom hala Riso Kimi Long Ingti laso apot Ingti chohang dam he. Laso apot ta bang nangcharlili lahai non do hani tong he. Langme-o lason lo he nangpupu he. Lason lo jo. Ante in future mo non aphi kevangji ekai along pilo keman kangtung? Lason lo non lason lo ning hang ke la shooting ahin ta klemdun vet pu lason lo nening hang ke lason la-an sose si chepaman dun ingtung, la-an sose si neta chepathek dun ingtung. Malin atum ason. Malin atum ason lason si neta mane nening kematha le he la-an le thekdun ason te lason lo jo. Nening matha dun ke he. Non amat ke film shooting ahut kopine kasiksak, pine mami pine nangpu ason avelang bo? Non ako amat ke thangta nangpu abang ave he. Non ako ke thangthe klemdun mesen ahok le klemdun ta ajat ta nangpu abang avelang. Koson non te Facebook pine ke, pine feedback ke nangliphan ke, mane keno comments dolo ma ason? Inut banghini lason do he. Oh, pilo nangpupu ke? Do nangpu atum he, inut banghini lason nangpu. Chokchelang. Oh, lason dolo he ne. Nangtur kek-ong, pine lason. Oh, lason dolo. Mane di, lason chokchelang, lason chokle he lapu ta bang. Nangthan dunlo he. Nangpare dunlo. Nangpare dunlo lason nangthan dunpo ta ning samlo he. Nangkethan dunlo apotlo he. Emena thekthelo mati. Laso jo, lason lo inut banghini do. Ante la film shooting thedetlo pulote nangli suni ke pilo keklem klem, nangli any part time pine job do ma? Neke la shooting ave self help group pote pine along cherap dun do ma? Lahai kave mane lason pine ne tangho lason poisa lahai anar he ka khela lason do anya ahopta tin mane lason jalo neke lason jasi. Khela. Oh, lason jasi khela dun dunlo mane neke hedi hall chotun, hall chodang lahai pen loklok si neke hedi. Lahai ta khela dunlo neke ajat kam ta klem thekthe mati yo. Oh, therang pine thek thak. Therang ta thak thek ahut pen therang ta thaklo. Piri chojorpo. Lahai ta chojorlo, pini ta jorlo. Lason hor, lahai chotunpo, chojorpo, lason pen lo jo. Oh, te rong ke, rong si kedo binong apot, rong ke vek vek vok vok alam dopik, oh, kechiputot pen chenglok. Koson lo Hunmili aphan mami kopine nangpu abang dolo ma? Rong ajo pen bang ani han ke ajat ta nangpu abang ave. Oh. Mane hedi lahai akam choklempo si he. Mane lason choklem apot bang cholongbomlo, selet le-o, hem le do ta lason lo nangpupu he, rong ajo atum te he lason lo, non ko bang thangta nang sorsar abang ave, nangpu abang ave, mane lason nangkiro, lason arleng saide, non ko bang ke. Ante Hunmili, nangli kai along kecho ahormu, jongsi la le chover noi pulote kopilo choji ke? Neke nangli kai along. Arnivang lasi chover nangji pulote kopilo nangli ning hang ke, kopilo choji? Neke kecho nening hang ke mo pen pulo pani puri nening hangpik lake lo. Lake. Suni le chover nang ta unlo. Oh. Nening hangpik mane di la ta chopik le he seta an kecho ning mati di an ta chole. An kecho nang pote ma. Oh, ante penang an alam ilitum Karbi Anglong Live arat aphan alangli Hunmili akai alam ilitum penang an chingki chethanlo, alangli high school si charlibom. Lapen ke penang an lam arjan along sitame alangli cheparjan dunver vangbomlo. Lapen nelitum Karbi Anglong Live pen ta lalo nelitum ovi kimi atum aphan rat aphan pachini, lapen ovi kimi atum alangli ke itum keklem kedam a-ot adur pen chenglok alanglitum jongsi mesen jutang jubat nim rokom pen kadokave ilitum akhei pindeng sumpot pen kepachethang pen chenglok alanglitum jongsi klem chepadukpon pote alanglitum aphan ilitum kaiketa man pen chepipon ingtung, lapen alanglitum akai alam ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum athengno nelitum paklangpon ingtung, lapusonsi nelitum ta vangbomlo. Pen pini sitame nelitum Hunmili pen alangli ke rong si kedo pen rong animsopi pulote nanglitum kadokave ta chinilo. Diphu kedo arong animsopi atum le kaprek, pen Dongka ahavar alom town ajo kedo animsopi atum le kaprek lapen rong arlo kedo ariso ejang atum le kaprek. Tangte ilitum Hunmili sitame dak Virvar ahavar mate jak Nola Ingti arong, dak arong pensi alangli ta nangthe nangdinglo. Sitame alangli labangso kematha mesen ajok alangli jutang jubat nim rokom lapen la lam arjan anat alangli aning kehang-e ajoine pini alangli sitame dak arong aphan manpeng vanpilo, api apo atum aphan manpeng vanpilo, aning atum aphan manpeng vanpilo, korte ingjir atum aphan ta isi manpeng vanpilo. Hunmili pulote nonke penang arong beng rong thak atum ta chini abang dolo. Pen penang na production atum sitame Hunmili aphan ta isi chance piponlo. Lason thaksi alangli ansose klem me dam me, ansose angsong kangtui, la Malin Tissopi, Kiron atum ason alangli sitame nongnam ansose virvar havar pen alangli sitame inut nangpaman lonang, ansose Serlibon Beypi atum ason ansose alangli sitame lapuson ilitum akhei aphan punon, rong aphan punon, alanglitum ahem atun aphan punon, ansose manpeng pavanpi thek aphan nelitum alangliphan rat nam ahirjume pajirlo, ansose klem me dam me aphan. Lapen ove kimi atum aphan jasemet kejutsi nangli ahin pen pilo puji? Ove kimi atum ta lapulo he, klemvet damvet nangpo, mane shooting ahin ta mesen lata. Shooting ta chok sitame shooting dun paka nangpo, klem dun paka nangpo. Jo lasonlo, school na ta charli nangpo, charlidet atum ke charlibom nangpo, lapu ta charlipon nangpo, lapu ta klem nangpo, shooting ahin ate he. Shooting ahin ate heng none klem pame kate mesen. Anke pu school na ta charlibom te charliponbom nangpo. Oh, lalo. Lasonlo lasi, ove kimi atum ta lasonlo, lasonsi mathapon nangpo, klemponbom nangpo. Shooting ahin ta shooting dunvetvet nangpo. Lapu charli ahin ta charlidun nangpo. Ma, nangli ahin pen pulote klemvet damvet. Un an ke mathapon pamesi klem pame dam pame nangpo. Chojam, kanjam, klemjam abangke chokchelo pu lalo he nangli ahin pen. Lapen ke ove kimi atum jasemet riso ejang atum punon, kesar atum aphan manpeng chipi vangve. Athema epo pai jongsi ave pulote ilitum ake, ilitum pirthe masi ilitum mahang ta thekdundelo lapen ilitum mahang ta klardundelo. Pulote epi epo atum nonke alangtum abang ko-an netum aphan kesung keboi pensi ilitum aphan nangpathe nangpading. Di, ilitum aphan lo nangpacharli, monit nangpaman. Pulote nonke sar kekhri apor ahut ke ilitum pangkhrivi langledet atum ta do. Do. Sarpi ta blanket anta chumuve. Sarbura ta pu areng reng angjangsi rong pu juimir, hor kejun pu ti pavok pavak ason theklong. Pulote riso ejang atum labangso aphuthak pilo nang advice piji, message piji? Labangke, api apo aphan ta bang bihek pen ko-an ne nangpathe nangpadinglo, ko-an nephan bang cholongledet ahut sitame do la, keduk atum ke lasonlo, asomar aphan ta chelana ta, ha kam ta klem nanghelang, ko-an ne la asomar ta chelana nanghelang. An kavedet atum ta do lasi, ko-an pen ne bang bihek pen iphan nangpathe nangpading ke la epu epi epo aphan ta kechelang kenangsot lasi chelang nangpo. Nane sodet un-edet ta chinghon nangpo, iphan ta hu bihek pen ta sodet un-edet ta bang ko-an ne kematha o jo lasonlo. Chematha non ne, iphan nangkelana ko-an ne non keduk ke kesar apor e la ta langledet ta hengnolo. Anke iphan ko-an ne halaso pen nangpathe nangpading, ko-an ne si nangpathe nangpadinglo. Non abangke ili thetanglo lapu torchor abangke hengnolo lasi langponbom nangpo ili ta. Bang le sodet sitame, epi epo le sodet sitame chelangponbom nangpo ili ahin pen ta. Lalo, ahoklo. Lalo. Penang an ilitum Hunmili pen alang akai alamu lapen mesen mesen alam sitame alangli pen ta chingki chethanlo. Lasi penang an apor dolo, lasi nangliphan ansose angsong kangtui palidun aphan, netum Karbi Anglong Live kelang arat ahin pen sitame nangliphan rat nam ahirjume pajirlo, tangte ilitum labangso ajai mek la-an le ingtonpon ikang. Ta ilitum Karbi Anglong Live kelang arat aphan kardom pahini chipira penang. Kardom. Kardom.